tungtungan pamilya. Daytoy ket mapasamak iti uneg ti pagtaengan, aramiden ni daytoy katangwanan ti pangrabii. Iwanwan daytoy ti ama ti pamilya, tapno matubay ti kananaken dagiti anak, ken kasamit dagiti naganak, ken tapno agbanding wenno mapasingit ti langen pamilya. Daytoy ti wagas wimen kakabsat namang pasingit pay ti langen ti pamilya, tapno dadluma kampay kapigit kanti sa nga pamilya amanganen. Ket daytoy nga wagas isungit na dyan. Aramidin din niya tungtungan pamilya, tapos matubay din at ikananakin digiti apumi, ken kasamin digiti anak, ken manugamin. Iti fourth Sunday of the month, daytoy ketrambak imo. Daytoy tiwagas, ti purukimo nga agdaydayaw iti Diyos. Agtitipon dagiti pamilya, dagiti purukimo, iti may sa lugar iti barangay, tapno agdaydayaw iti Diyos. Idatunda ti sagot pamilya, nga daytoy ket saan ang magatadan, hindi ket agtaot ti puso, ni isagot ti pamilya para iti misyon. Tayting ti magawag ready at lumahap sa puso. Daytoy ti pakasanayan dagiti amma, inna, agtutubo ken ubing, nga aglektor ken agkomentator. Mabalin nga iyakar-akar iti purok apakaangayan na, ket ti purok gimong apakaangayan, ti agserbi akaglektor, komentator, ken mangisagana iti pagtitipunan, tapno matubay damit iti panagipag akem. Dagitoy nga patas mi nga agasawa iti purok gimong salunat, ti kangrunaan nga nangtubay kada kami nga manggulbod tinatalbet agyan. Panaglalangit nga agpapada, na simple a panagyan, panagrininanod ken panagsinerbi, panagtitinulong nga mangsalwat kinakapagwaan, nga ito ti pagkaudan ti pagbiag. Napategmet ti panangipaset dagiti imo, nga mangtangis ka dagiti pakategnan dagiti umili. Tapno may iturong dagiti nabutusan, iti namutno, ken nalinte ka panagserbi. Do your best, and God will do the rest. Dahil iti panigas ni Apo Kristo, iniimbay ni sinain, nga ito tinagbalin ni inspirasyon ni nga agasawa, nga iti panakaawat ni iti daytoy. Aralidem amin na kabailang iti panagmisyon mo, at ninto Apo Diyos ti makaammo, kadagilad lumang at responsibilidad mo. Nang pagtansa si amin sa